Ikaduha si Karen, ikaduha. Leading the race from his good summer, ha? Uy, lappers, lappers! Okay. Barog! Apel unas magsuway. Whoop! Wala! Ang loud na itim, pero napunta yung lingod. Hala! Whoop! Nala! Nabulat! Rabun Prada! Gary Guy! Leading the race! Whoop! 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 Pwede rin pa naman. 3 laps, 3 laps. Pilit na sa ako. Whoop! Bakbakanay. Ramatalo mag-return samar. Tapos pa daw. Gary Guy. Kaduha ha, matalong late. Whoop! Ayun na. Whoop, ya. Katulo si Adrian y Miguel. Whoop, ya. Last lap, last lap. First, Pagpanda. Ikadua, Matalong. Hasta ka rin, ikatulo. First Film Summer. Ikaupat, Bagay naman yung singkip. Hey! Tara, agay. Oy, lappers ha, lappers. Kaniyang ito ko muna play ha. The riders, kaya lappers. Barog! Tara! Higda na! Oh, pahinga. Oy, nauna na! Ikatulo si Adrian y Miguel. Tupad! Pagkaupat ha! Okay, leading the race. Hey! Okay, first race. Lumad ang motor, nabili ng rider. Okay, first race. Ikadua, The Paraiso. Lawrence. Ito na mahiyak ka ito. Okay, ikadua na sa Putol. Putol! Parang! Hey! Putol! Putol na! Putol na! Okay! Ikadua! No.
Thank you so much for the following sponsor. Miners, major sponsor. GNC Solar. Punto Plus 61, Disundar Presinti, Fuel Tech, ESL Hardware, Honorable Tutu Lamsin, Honorable Gentleman Ardomino, Tingdam Barbecue, Disundar Presinti, Mineral Disundar Night Association. Asa mas dikti, man? Bernate! Wah, hey! Tol! Ito na ni! Ikaw, nag-imos distract, paliguro niya. Mata, ibiyong. Aso-aso na! Mata ba? Ibiyong yung mata. Ibiyong mata, ibiyong. Okay! Ano na? Your sponsor. For Unitas. Last 61. GNC Solar. Chichi Kitere. Disundar Presinti. Splendid job. Honorable Jason Ardomino. Honorable Sin. Gumuriland Resort. Patrick Hathaway is a store. Op! Dia madugay. Oh. Aso naman na kayo. Piltin na ba? Asuhan na eh. Yo. Oh, whoa.
Dangog ko na kay kuan man. Kawayan man dangog. Hoy! Wah, ang usa na naguba ang usa. Asuhay. Okay. Una na sa parang si Michael. Kani paulit pero diri makita ang mga riders ng mga bigatin. Ang usa guys, surrender na. Surrender. Ang nag-iwas sa racetrack. Di magsilbi. Naunay sa iyang racetrack. Di magsilbi guys, kay perti kada kusligid oh.